Halo guys, welcome back to Aray Cool Channel. Sekarang Aray mau membuat resep herbal untuk batuk berdahak dan batuk kering ya guys ya. Tapi sebelum lanjut jangan lupa untuk klik tombol like dan subscribe ya guys ya. Nah sekarang penampakannya seperti ini ya guys ya. Resep batuk berdahak dan resep untuk batuk kering ya guys ya. Nah warnanya seperti ini, sudah keluar dari sari-sarinya. Penasaran seperti apa cara membuatnya? Sekarang mari dilanjutkan ya guys ya. Nah sekarang proses pembuatannya guys ya, bisa dilihat seperti ini. Proses pembuatannya ada ulekan, lalu kita singkirkan dulu ya ulekannya. Yang pertama Are membuat untuk resep batuk berdahak dulu ya guys ya. Are pakai 1 sendok teh cengkeh, 3 bunga lawang atau pekak, dan ada madu ya guys ya. Nah seperti ini ya guys ya, bisa dilihat. Lalu air panas ya guys ya, air panas. Di sini manfaat dari cengkeh: penawar sakit mah, memperkuat proteksi diri dari kanker, membasmi bakteri berbahaya, penyegar nafas, multivitamin untuk penderita diabetes. Fungsi cengkeh ya guys ya. Nah cara buatnya seperti ini, dimasukkan langsung semuanya lalu disiram air panas. Hati-hati ya guys ya. Nah biar keluar sarinya dulu ya guys ya. Nah si madunya ini jangan langsung dimasukkan, biarkan hangat dulu ya guys ya. Biar sampai airnya hangat dan keluar sarinya baru dimasukkan madunya. Sedangkan manfaat bunga lawang atau pekak adalah sebagai anti jamur dan antibakteri, sebagai antioksidan, meningkatkan kesehatan ibu hamil, menyehatkan sistem pencernaan, mengatasi flu dan batuk, dan mengatasi gangguan tidur ya guys ya. Selanjutnya Are akan membuat untuk batuk keringnya. Yang pertama ada jempol, 1 jempol jahe maksudnya ya guys ya. Dicuci dulu ya guys ya, lalu digeprek. Manfaat jahe di sini mengatasi masalah pencernaan, mengurangi mual, mengurangi rasa sakit, membantu proses detoksifikasi, melindungi dari kanker, dan anti peradangan ya guys ya. Nah digeprek sampai keluar sarinya seperti ini ya guys ya. Nah sudah seperti ini, masukkan ke dalam dasar gelas. Lalu 1 batang sereh yang sudah dicuci dan dipotong-potong ya guys ya. Dan sekarang digeprek. Manfaat sereh di sini mengobati infeksi mulut dan gigi berlubang, mengobati penyakit kulit, kaya antioksidan, mengurangi peradangan, mengurangi diare, mencegah mual dan sakit perut, mengurangi kolesterol, meredakan stres dan kecemasan. Nah sudah digeprek lalu masukkan ke dalam gelas ya guys ya, masukkan bersama jahenya ya guys ya. Nah selanjutnya jeruk nipis ya guys ya, jeruk nipis dan madunya nanti saja. Sekarang langsung disiram air panas. Hati-hati ya guys ya. Jeruk nipis dan madunya nanti saja dimasukkannya karena airnya masih panas ya guys ya. Dimasukkannya sesudah hangat, sehangat-hangatnya ya guys ya. Manfaat jeruk nipis di sini meningkatkan imunitas karena kaya akan vitamin C, menyimbangkan pH, mencegah kanker, mengurangi tekanan darah tinggi, membantu mengobati asam urat, menurunkan kolesterol, menghindari batu ginjal, dan menurunkan berat badan ya guys ya. Nah ini resepnya sudah jadi ya guys ya, minumannya untuk batuk kering dan batuk berdahak ya guys ya, seperti ini. Nah bisa dilihat ya guys ya, sari-sarinya sudah keluar ya. Oke guys, sekian saja ya guys ya resep herbal dari Aray Cool Channel. Semoga resep ini bermanfaat untuk semuanya ya guys ya. Nantikan video selanjutnya dari Aray Cool Channel ya guys ya. Tetap sehat, tetap semangat ya guys ya. Nah bisa dilihat ya guys ya, seperti ini ya guys ya. Oke guys, see you, bye bye.